Hello, sound check. Mayap a yabak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyanan ning Indu tamung Santa Iglesia ing solemnidad ning pangabait ning Ginu. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Edgar and Lourdes Pineda and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Ronnie and Raquel Manalili, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Sally Francisco Seller and family, Kyuk Dental Supply, Norma Rojas and family, Joshua Ashley Panlilio, Highline Builders, Emerito Barrera, Iluminada Tañedo, Petronila Santos, Edmond and Tecnosawa, Albert and Catherine Soliman, John Bumanlag, Carmen Malonzo, Julieta Maniti, Ray Pangan, Jonas and May Capulong, Jun Lopez, Jun Sun, Mon and Cora Ramin, Special intention, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Father Raymond Reyes, Ditz and Lita David and family, Hajing family, Amelia, Julie, Chloe and Jude, Ronald and Agnes Lau and family, Giancarlo Tapnio and family, Ning Torres, Jem Malumba, Ariel, Josefina and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, at Emerito Barrera. Para king malalagwang kapaldanan da ri Felipe at Corazon Pajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Carmelo Pajardo, Father Rolando Lopez, Shirley Manabat, Pat Ahos, Rosario Di Marucut, Rolly David, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Charito Obsequio, Michael Alfaro, Monica De Leon, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo, Carlo Yabut. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Magno, Cleotilde, Don, Aurora, Anacita, Jerry, Roberto, Juan, Efren, Natividad, Marisa, Eugenio, Reynaldo, Marcela, Lilian, Rosita, Luciano, Emmanuel, Adriano, Monico, Redentor, Marcelino, Romeo, Asuncion, Herminio, Ederma, Maria, Simeon, Cathy, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan panimunan ne pung Reverendo Padre Daniel Baul. Jesu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. O banal a Ibpa, pusu mi mipnung saya, sinlag ya king bie mi ing tala ning bayung bie, karing sablang tau, karing sablang lelaban, magali kapayapan, magali kakuliran. Sablang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul karing tupa, karela pepakit ya ing anghel na ning Ginu. E kayu tatakut, masaya balita ku, mibait ya ngening bengi ing Talapagligtas yu. Sablang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Salamat pu mibait ya i Jesus. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. King kekatang sariling panaun, ing Dios migsalita ya kekatamu kapamilatan ning sarili nang Anak, ing maningning nang sala ning ligaya ning Dios, a kapamilatan na lelangan na ing sabla. Mananu na sanang iting Anak, i Jesus a Ginu tamu, manatili yang parati kekayu. Mayap a yabak pu kekayu ngan at masayang Pasko. Malungkut ko pu ata. Kaluguran kung kapatad, ngening aldong iti, pagmasusyan taya ing solemnidad ning pangabait ning Ginu. Ikit tamu nung makananu nang tiparan ning Dios ing kayang pangaku king tau. Binye ne ing kayang bugtung a Anak. Iya ing pekamasampat diling regalo a pigkalub na kekatamu. Kaya pin marapat mu ing magsaya at matula tamu kaniting regalong alang kaparis. Karing panaun a nung nukarin, ali taya dininan maragul a ulaga ing Ginu karing bie tamu, anyawaran tamu ing kayang kapatawaran. Ginung Jesus, amanu ning kapatawaran, patawaran mo ring kasalanan mi, at ibalik mu ke keka, Ginu, pakalulu. Jesucristo, amanu ning bie, magsalita ka karing pusu mi, at manatili kang kayabe mi, Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, amanu ning tula, mangamanu ka at mibayu kami, Ginu, pakalulu. Ing Ginu, bustan mung damdaman mi ya ing kekang amanu ning kapatawaran, at lumawe keng mitmung kapanaligan king paintungul, kabang tatayran mu kami painturu king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Manalangin tamu. O Dios ning lugud, Ibpa ring sabla, ing dalumdum a linaganap king yatu, dininan neng dalan ing masala nang munag ning kekang amanung mikatawan tau. Gawan mu keng metung a balayan niting sala, a tapat king kekang amanu, ban adala mi ya ing kekang bie king yatung manenaya. Ipagkalub mu iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamalitang daratang daralan karing kabundukan, magdalang mayap a balita, ing balita ning kapayapan, magdalang tula. Ipabalu na ing tagumpe at sabian na king Sion, ing kekang Dios ari ya. Detang magbante king siudad, kukulisak la, kukulisak lang miyabe-yabe king tula ra. Akakit da karing sarili rang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisak kayu king tula, miyabe-yabe kayung magkanta, ikong kakarinan a mengalasak ning Jerusalem. Pamatulan na ne ning Ginu ing balen na. Liligtas na ne ing siudad na. Gamitan ning Ginu ing banal nang upaya. Iligtas na la ring memalen na, at ing mabilug a yatung iti akit na. Ing amanu ning Ginu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakit nang tune. Ing pangaku na king balen Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau Lugud ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Dalit kong kapurian king Ginu, manigtigan kong lira. Tiupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kong mitmung tula king Ginung Ari tamu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal a miyayaliwang paralan, migsalita ya ing Dios karing kekatang pipumpunan, king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak na, ya ing tilduan nang talapagmana king sabla king kapupusan ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya na ning Dios, uling ganap neng kawangis ning keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban, king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngening alinis na na la ring tau king dungis na ning karelang kasalanan, linukluk ya king dane nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karing banua. Nung makananung ing lagyung binye ning Dios king Anak, lalagpus yang e palak king lagyu da ring anghel, makanyan yang makapaygit e palak karela. Kapilan man, e na pa sinabi ning Dios king kaninumang anghel ing antini, "Ika ing Anak ku, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Ni e na naman sinabi king kaninumang anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at ya maging Anak ke." Antimurin inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing metung aldo banal, daratang ya kekatamu, meko keni kong sablang bansa, at samban ye ing Ginu. King aldo iti, ing metung a maulang sulu, sinlag ya king yatu. Alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Bayu ya melalang ing yatu, atyu ne ing amanu. Ing amanu kayagum ne ning Dios, at nung nanu ya ing Dios, ing amanu makanyan ya naman. Ibat pa king kamumulan ning amanu, kayagum na ne ing Dios, at king kapamilatan ning amanu, lelangan ning Dios ing sablang bage. Nanu man ing melalang, alang mepalyari nune mu king kapamilatan na. Atyu keya ing bie, at iting bie ya ing migdalang sala karing tau. Saslag ya ing sala king karalumduman, at e ne adaig ning karalumduman. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban king kapamilatan ning keyang pamipatutu, maniwala la ring sabla. Aliwa ya i Juan ing sulu, dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu. Ing amanu ya ing tune sulu a daratang king yatu ban munye sala karing sablang tau. Atyu ne ing amanu king yatu, dapot e ne akilala ning yatu, agyang mang ing yatu lelangan ne ning Dios kapamilatan ning amanu. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot sikwil de ring keyang kabalen. Makanyan man, karetang tinanggap at meniwala keya, pigkalub na ing karampatan maging anak no ning Dios. Meging anak no ning Dios, e king kapamilatan ning daya, o ning pamitan ning laman, o ning dapat ning tau. Ing Dios mismu ya ing Ibpa ra. Ing amanu meging tau ya, at mekiagum ya kekatamu. Ikit mi ing keyang kamalan, a mitmung lugud at katutuan, at kamalan a mangaintulid mung bukud king bugtung nang Anak ning Ibpa. Minye yang patutu i Juan tungkul keya, ngana, ya ing amanu ku kanitang sinabi ku kekayu, datang ya kaybat ku, dapot maigit ya kanaku, uling bayu ku pa mibait, ya atyu ne. King ganap nang lugud, itang ngan, mirinan tang kanuanan, pigkaluban na katamung kalam a e makanyan-kanyan. Pigkalub ne ning Dios ing batas king kapamilatan nang Moises, dapot ing lugud na't katutuan miras karing tau king kapamilatan nang Jesucristo. Ala pang ninumang menakit king Dios, dapot mipakilala ya ing Dios karing tau king kapamilatan ning bugtung nang Anak. Ing Anak a kayagum ning Ibpa king pangaDios at kaluguran nang tutu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Pasibayu pu, masayang Pasko kekayu ngan. Ngeni pu mas malakas ya, ne? Magsilbi yu la pung lawan. Makisuyu ku pu, ne? Magsilbi yu la pung lawan ding kasiping yu. Aliwa pu akung lalawan yu, ring kasiping yu. Sige pu, lawan yu ring kasiping yu. At kaybat sabian yu kaya, king kasiping yu, "Kapatad, atin na kang regalo kanaku?" Aro Dios ku. Dimdam de ing regalu. Migising la ngan. Wa pin naman, imposible ya ing Pasku nung alang regalu. Imposible ya ing Pasku nung alang regalu. Ing regalu o ding regalu, kakambal ne ing Pasku. Bakit? Uling makanyan ya ing kabaldugan ning Pasku. Atin maganakang Apung Ginu a migkalub regalu king tau. Alang aliwa nune ing Ginu tamung Jesucristo, ing pakamalan nang Anak. Iyang binye na, iyang pigkalub na kekatamu. At iya ing pekamasampat diling regalu. Iya ing peka the best a regalu a binye na king tau. Kaya pin makanyan ing kekatamung apusan, makanyan ing kekatamung gaganakan. Ustung aldo ning Pasku, ustung panaun ning Pasku, ring balang metung kekatamu, mipapamie lang regalu. E makanyan? At pagsumikapan ning balang metung, agyang makananu na makaibie yang regalu karing sablang taung makapadurut keya. At ikang tinanggap o tatanggap regalu, asmu ka kasaya, asmu ka katula. Bakit? Uling balu mu, potang dininan na kang regalu ning metung a tau, atin kang lugar king pusu na. Atin kang lugar king bie na. May puwang ka sa puso niya, sa buhay niya. Kaya pin ngening Pasku, panikwanan tamung makapagkalub regalu. Bawal ing maimut ustung Pasku. Aganaka ke pu itang kekaming vice mayor, ne? Mamiru ya, meg-post ya pu na bengi king Facebook ngana, karing sablang inaanak ku, pakisabi kung mayap, e ko palulwal karing bale yu. Angga bukas bengi, mumuran ngana. Pota mangapalagnat kayu. Aru, Diyos ko, ne, mimiwas yatang mamie regalu i vice ngami. Ustung Pasku bawal ing maimut, bawal ing kuriput. Ne pu. Kaya pin pu, aku pu, pasalamatan ku la retang sablang taung migkalub regalu. Ne? Pasalamatan ku la. E mu ketang binye da, nune balu ku atin kung lugar king bie da. Makanyan ya pu ing Apung Ginu kekatamu. Aganaka na katamu. Anakan ya man king pakiramdam. Potang aganaka na ka ning metung a tau. E wari makanyan, ne? Potang dininan na kang regalu ning metung a tau, buri nang sabian, aganaka na ka. Atin Apung Ginung mekaganaka kekatamu. At migaganaka yang tutu kekatamu. Kaya pin binye ne kekatamu ing kayang bugtung a Anak, ing Ginu tamung Jesucristo. At pauli na niti, mibait ya ing Pasku. At oyni ing regalu a ibat king Apung Ginu. At tutu namang kailangan a kailangan tamu. He is what we need. Jesus is what we need. He is the best gift that we could ever receive from the Father. At pasalamatan taya ing Ibpa kaniting pekamasampat a regalu a pigkalub na kekatamu, the gift of His beloved Son, Jesus. It is said that if our greatest need had been information, God would have sent us an educator. If our greatest need had been technology, God would have sent us a scientist. If our greatest need had been money, God would have sent us an economist. If our greatest need had been pleasure, God would have sent us an entertainer. But our greatest need was salvation. So God sent us a Savior. Our greatest need is a salvation. So God sent us a Savior. My dear friends, Christmas is all about God's coming among us. It is about the coming of our Savior into the world. Iti ing kabaldugan ning Pasku, ing pamanyatang ning Ginu karing bie tamu. Kaya pin king ebanghelyo dimdam tamu ing amanu meging yang tau. And the Word became flesh and dwelt among us. Nakipamuhay siya sa atin. Niyakap niya ang ating abang kalagayan. Bista man Dios ya, meging tau ya. Ban ipakit na kekatamu ing kayang pakamal at lugud. Dapot kutang, nanu pa ing daralan na ning Ginu kekatamu? Antimong regalo. Ing Ginu mumuna yang diling magdalang sala. Iti ya ing kabaldugan ning Pasku, ing pamanyatang ning sala king yatu. Milako ing dalumdum, napawi ang kadiliman, at naghari ang kaliwanagan. Kaya pin pu akakit tala ding kekatamung dekorasyon, ding kekatamung Christmas lights, ding kekatamung parul. Iti paganakan na kekatamu nung nanu ing daralan na ning Ginu. Anyang minunang Pasku, magdala yang sala. Magdala yang sala. At iti malino ya karing kekatamung pamamasa, agyang karing kekatamung panalangin. Alimbawa, king kekatamung pambungad a panalangin ngana, O Dios ning lugud, Ibpa ring sabla, ing dalumdum a linaganap king yatu, dininan neng dalan ing masala nang munag ning kekang amanung mikatawan tau. Yan ing metung karing regalo ning Ginu kekatamu ngening Pasko at king balang pinandit ning bie tamu, pagdala na katamung sala. At sana parati tamung pilinan ing sala, aliwa ing karalumduman, aliwa ing kasalanan. Parati tayang pilinan ing sala nang Kristo a magari karing bie tamu. Sana pu, aliwa mu ngening Pasko, nune karing balang pinandit ning bie tamu, ing parati tamung maglakad ali king karalumduman, nune king sala nang Kristo. Kadua, ing Ginu e ya mu magdalang sala, magdala ya namang saya, magdala yang tula king tau. Kaya pin pu nung lawan taya itang kandila ning kekatamung Adbyento, itang pangatlung kandila, ausan taya pu iting candle of joy. Itang kule pink, iti sasabian na kekatamu na ing Ginu king kayang pamanyatang, pegdala na katamung tula, pegdala na katamung saya. Kaya pin e ka magtaka potang Pasku, dakal la tau, alus ding tau, matula la, masaya la. Bakit matula tamu? Bakit masaya tamu? Uling mikabus tamu, miligtas tamu karing kekatamung kasalanan. Atin dinatang, atin mibait a magligtas kekatamu, ing Ginu tamung Jesucristo. At nanu ing kabaldugan na niti para kekatamu? Parati tamu sanang pilinan maging masaya. Let us always keep choosing joy and keep choosing it every day. Parati tamu sanang pilinan maging masaya. E mu potang aldo ning Pasku, nune karing balang pinandit ning bie tamu, agyang king oras ning kapagsubukan, papanatilian tamu ing saya karing pusu tamu. Iti ya ing pangadwa nang regalo ning Pasku. Pagdala nang saya ing balang tau. Katlu at katataulian, ing Ginu king kayang panyatang, e ya mu magdalang sala, tula, nune magdala ya namang kapayapan. Peace on earth, ngana pin. Kapayapan king meto sikluban. At iti pu, kaluguran kung kapatad, ing kapayapan, daig ne ning nanumang kayamanan. Daig ne ning nanumang pibandian. Dakal a tau atin lang kayamanan, atin lang dakal a pibandian, dapot nung ala lang kapayapan, e maging masaya ing bie da. Pota pung mag-bless kung bale, saken, o nanu pa man, ing agad kung sabian, yapin iti. Mananu na sanang ing kapayapan ning Ginu yang magari karing pusu tamu. Potang atin tamung kapayapan, daig taya pa ing taung mayaman. Ing Apung Ginu, ing panibatan ning tutung kapayapan. Ing kapayapan na e na aibie ning yatu, kaya pin lumapit tamu kaya, manigapu tamu kaya, lakwas na ngening panaun ning Pasku, at karing balang pinandit ning bie tamu, kumatmu la sanang kapayapan ding pusu tamu, ding pamibie-bie tamu. Potang atin tamung kapayapan, agyang pang nanu ing datang a kapagsubukan, manatili tamung matatag. Iti ya ing pangatlung regalo ning Pasku. Magdala yang kapayapan karing balang tau. Panalangin tamu, ing manatili ing kapayapan muna king mabilug a yatu, karing sablang bansa, king kekatamung bansa. Mituknang na sana at mayari na ing gulu, ing giyera, ing e pamikaintindi, at migit king sabla, manatili sana ing kapayapan karing balang miyembro ning pamilya. Ing kapayapan nang Kristo, ya sanang parating maghari king bie tamu. Lakwas na ngening Pasku at kaniting bayung banuang 2025. Amen. Talakad tamu pu't pasiag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku Mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makilukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, ing Santa Iglesia Katolika, ing pamisamak ding santo, ing pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ding mete, king bie alang angga. Ing Dios kayabe taya kang Jesus, kambe ning maragul a tula at kapanaligan, manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu, at nga tamung sumabi, Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing magmasusing mitmung tula king Pasku, pasalamat ta king Ginu. Para karing e manakit tula karing karelang pibale-bale kekaba ning Pasku, manalangin ta king Ginu. Para karing anak a matula ngeni, pasalamat ta king Ginu. Para karing anak a manaya king karelang dake king kamulub at saya, manalangin ta king Ginu. Para king sablang pamagmalasakit magdalang kapayapan king yatu, pasalamat ta king Ginu. Para karing bansang anggang ngeni milalaban, manalangin ta king Ginu. Para king kasalpantayanan a miyabie kekatamu, pasalamat ta king Ginu. Para king mas matinding kasalpantayanan a mitulak kekatamung munye lalung maragul a dake ning bie tamu kang Jesus, manalangin ta king Ginu. Para karing kayanakan a makibalu kang Jesus at ating kapanaligan, pasalamat ta king Ginu. Para karing mag-alinlangan at e makibalu king karelang pupuntalan, manalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, mananu na sanang ing mayap a balita a metung ka kekami, magdalang kapanaligan at tula karing dakal, at tairan nong lugud keka, a kapatad mi at Ginu, manggaman king alang angga. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kaku at kekayung daun, matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. O Dios a mayupayang tutu, pekikasundu na kami keka niting magligtas nang obrang Kristo. Mananu na sanang ing ain mi king aldong iti, ibayu na karing pusu mi ing pamikasundung ita, at makaibie king ganap a kapurian keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu, iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, sinlag ya ing metung a bayung sulu king yatu. Ing Dios mekisanmetung ya king tau, at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Ing alang angga mung amanu, pisanan na ing kekaming kaynan, at inalilan nang bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pagmulalan iting pamisanmetung ning Dios at ning tau. Babalik nang Kristo king tau ing kalam ning bie alang kapupusan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Ini ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, a kekaming Papa, i Florentino, a kekaming Arsobispo, i Pasiano, ing kekaming Arsobispo Emerito, ring kekaming kapatad a relihioso at relihiosa, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, a keyang pakamalan a esposo, ring apostol at ding sablang santo at santa, lalung-lalu na i Santa Monica, a kekaming patulunan at tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus tamu ngeni king kekatang Ibpa, ban lakwas lang kumat mung sala, tula, at kapayapan ding bie tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen ming kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me pong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu. Bilang mikakapatad a mikakalugud, ipakit ta ngeni ing mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan, kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo, ing Ginu tamung Jesucristo, ing pekamasampat a regalu ning Ibpa kekatamu, a magdalang sala, tula, at kapayapan. Mapalad la ring mayaus king ampunan ning Kordero. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan angga king bie alang angga. Manalangin tamu. Ibpa, ing Anak a mibait ngeni, ya ing talapagligtas ning yatu. Gewa na kaming kekang anak, salubungan na ke sana king kekang kayarian, a nung nu ya mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu, at bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan nang Kristo. Magrasyang Pasku pu kekongan.